Hi, Ani Khapani friends song. Welcome back to my technical official YouTube channel. Norokno jotono no lamsoko. Ani Khapani friends song. Noron bagai haino hai katal video sunamai tui phaipiu ka ang. Tini nio katal video bomo hai au veraino famous beautiful tei belaino interesting video noron bagai tubui phaipiu ka. Eke ani khapani friends song norok o video no pulani simi paithak jora norok nai tongdi video no kisa phono skip ta khaidi. Eke ani khapani friends song phaidi asuk gobang kok sayawi video no sengai bilayano. Okay. Bo jinis hade bwrwi khaisi mano selar khaisi miya tam jinis comment sabai go Kian khapani friends song norok khana baikna haida mo bwrwi tamni saka bo jinis ke sade bwrwi khaisi mano selar khaisi miyan so abo butu jinis kana ani vibe song norok sabaila kaisa kai norok sawijam mano bini o question no phiaba ang kaisa tau bono question bini question ang answer nai bo jinis ke sade bwrwi khaisi mano selar khaisi miya kai abong kha maya bori hediba maya bori rok selar khaisi deman ba maya bori no bwrwi rok chao tangai horo sorry sikla tongoi phun majaka ba jekunu jaga phono tilarok bai mukhrub jaka afro jahate bohogo tam nai fuse ngi ongkhorya nan bagai borok o jinis tokoi borok chai manu jeng leigina rok sai mano ba jeng sai miya ngaon bagai no bwrwi saka bo jinis no sadi bwrwi sai mano selar khaisi miya maya bori hediba maya bori rok selar rok sai jaman ba abo bwrwi rok sau bo samaya angnan bagai bobai najaka hangkai sakoblong ya angnan bagai hediba bo okok no se selar rok no sai khnario. Okay, clear phaidi taise bini kok no kok sing taise khnalani bo teka sawa bo tamni sajapka phaidi bini kok no sing tabuk khnalani mok songkai jiano comment haya khairong bagai ni nogo bo ni nemani bi na hazuk tongna ba nangle lachia da no kok khame singa ni nanya musunga ngai ni nemani bi na hazuk khogoi thangai na di sem no manana kono juda mangla asung no jan kok khame comment khairong bagai Eke ani vibe sok no lok tabuk srai kene buji bekena heda bo tabukai sapiuka janjani nogo thangise janjani ni kokoi manai ino si khugoi naidi ani haino same to same manan sau naidi busuk power gonang bwrwi eke ani khapani friends sok no sabaila bini aba haida ngno ba bobo hai ngno norong no comment khai sabegradi ei kon hari ke bala si tola sauka ani friend song norok naibelai he modang besi mo buri rakha haino moji basi nai haida friend song naibedi ko moton sulai to kha naibedi मजाक के जो लाइफ में रखा क्या है मैं तो अगर लाइफ में मजाक ये Kiani khapangni friends song o morazukma rongni video tini amsunong sinai haina hai katal video norok bai malai siwano ani khapangni friends song norok o video no nai tong hangke ba nuk tong hangke like kaisari di norok like rikeng kaise ang tebo norong bagai video sunamboi tui phainan bagai bwkha interesting nango heda vibe song kai norok subscribe khlai ko ba o channel no subscribe khlai ridi teibo omma hai dal bidal chini Facebook rogo chini
bwrwi rok podre pod nglai tongmani podre pod tamo sidra tonglai tongmani podre pod kok sidra salai tongmani omtwi rokno ang tuwi fainai norokno phunuknani bagwi haike ani khapangni friends song tini video amsung nong situng jotono no hambai jotono kaham kurung tongbai jadi tiprasa ayok lokthung thangka do bye song bye.